7.Byw'n annibynnol, iechyd a gofal cymdeithasol. Mwyn cyflawni'r uchelgais cyffredinol hirdymor, a'r canlyniadau lefel uwch ar gyfer byw'n annibynnol addysg grifur yn adran 4, mae'r adran hon yn nodi'r canlyniadau rydym yn disgwyl ei gweld dros gyfnod o 10 mlynedd, o ganlyniadu'r camau yma'n rhaid i ni gyd eu cymryd i sicrhau bod pobl anabl yn cael yr un rhyddid, urddas, dewis a rheolaeth a dinasyddion eraill gartref, yn y gwaith, ym myd addysg ac yn y gymuned. Mae byw'n annibynnol yn cynnwys y themau canlynol, llesiant ac iechyd, gofal a chymorth. Llesiant. Canlyniad 1, mynediad at brofiadau llesiant. Mae gan bobl anabl yr un cyfle a hawliau i ddarparu a mwynhau profiadau buddiol ar draws y celfyddydau, chwaraeon, treftadaeth a diwylliant. Maen nhw'n cael eu helpu i wneud hynny gan weithlioedd a sefydliadau sy'n gwerthfawrogi cyfraniad pobl anabl ac sy'n deall ei rôl yn gwarchod hawl pobl anabl i gymryd rhan mewn bywyd diwylliannol a chwaraeon. Canlyniad 2, chwarae ac adloniant cynhwysol. Gall pobl anabl, o'i plentyndod ymlaen, gymryd rhan mewn gweithgareddau chwarae a hamdden hygyrch lleol ochr yn ochr a'u cyfoedion, gan gynnwys drwy ddigwyddiadau sy'n benodol i unigolion anabl, gyda'r offer a'r cyfarwyddyd angenrheidiol i oresgyn rhwystrau rhag cyfranogi. Canlyniad 3, cyfathrebu a mynegu cyfartal. Gall pobl anabl ddefnyddio gwasanaethau lleol a mynegu eu hunain yn rhydd yn yr iaith o'u dewis, a hynny ar lafar ac yn ddieiriau. Maen nhw'n cael eu galluogi drwy ddarpariaeth o adnoddau a hyfforddiant i gael mynediad at dechnolegau sy'n cefnogi pob math o gyfathrebu, gan gynnwys iaith arwyddion Prydain a'r Gymraeg. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 30 fersiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau, sy'n nodi bod gan bobl anabl yr hawl i gymryd rhan mewn bywyd diwylliannol, hamdden, adloniant a chwaraeon ar sail gyfartal ag eraill. Hefyd, o dan gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig i'r hawliau'r plentyn EHP, sy'n berthnasol i bob plentyn, mae erthygl 15 yn nodi'r hawl i blant gwrdd ac ymuno a grwpiau, ac erthygl 31 yn nodi'r hawl i chwarae. Mae llesiant a chynnwys pobl anabl mewn digwyddiadau diwylliannol, treftadaeth, y celfyddydau, chwaraeon, hamdden a chwarae yn allweddol mwyn cael cymdeithas fywiog a chynhwysol. Drwy gael gwared ar rwystrau a hybu hygyrchedd, rydym yn gwneud bywydau pobl anabl yn well ac yn creu cymunedau lle gall pawb gymryd rhan a chyfrannu. Fodd bynnag, mae pobl anabl yn dal i wynebu rhwystrau rhag cael mynediad at weithgareddau diwylliannol, treftadaeth, y celfyddydau, chwaraeon, hamdden a chwarae. Mae rhwystrau ffisegol, polisir hyrwyddwr neu lleoliad, tocynnau ar sail gyfrannol, diffyg gwybodaeth, a hyfforddiant annigonol i staff yn broblemau cyffredin. Tynnu'r sylw hefyd at fynediad at fanciau neu gymdeithasau adeiladu fel rhwystyr i lawer o bobl anabl. Gall cyfleusterau hymdden a manwerthu hygyrch helpu'r economi leol drwy ddenu mwy o gwsmeriad. Yn ogystal, mae cyfleusterau chwarae, hamdden a manwerthu hygyrch yn gwella cynhwysiant, cydraddoldeb ac ymgysylltiad y gymuned. Fodd bynnag, canfu arolwg cenedlaethol Cymru 2016 i 17, mae'r math mwyaf cyffredin o adeilad yr oedd pobl anabl yn cael trafferth mynd i mewn iddo a'i ddefnyddio oedd siopau, 45% o bobl anabl, ac yna ysbytai, 38%. O'r rhai a oedd yn cael trafferth cael mynediad i adeiladau cyhoeddus, dywedodd 41% fod eu hanhawster yn ymwneud â symud o gwmpas yr adeilad. Dywedodd 25% bod problemau parcio yn peri anhawster iddynt a dywedodd 22% bod liftiau annigonol a chyfleusterau toiled annigonol yn broblemau. Drwy wneud arddangosfeydd a pherfformiadau yn hygyrch drwy ddarpariaethau fel iaith arwyddion Prydain, disgrifiadau sain ac amgylcheddau sy'n ystyriol o bobl niwrowahanol, mae cymdeithas yn helpu i sicrhau bod pobl anabl yn gallu ymgysylltu â treftadaeth ddiwylliannol amrywiol a chyfrannu at y gwaith o'i gwarchod a'i dathlu. Mae'r celfyddydau yn ffordd wych i bobl fynegu eu hunain a chymryd rhan yn y gymuned leol. Mae rhaglenni celfyddydol cynhwysol a lleoliadau hygyrch yn rhoi cyfle i artistiaid anabl arddangos eu sgiliau a'i doniau a rhannu eu barn, herio stereoteipiau a hybu cynhwysiant. Mae Llywodraeth Cymru'n parhau i gefnogi hijinks,
cwmni theatr proffesiynol sy'n gweithio i arloesi, cynhyrchu a hybu cyfleoedd i actorion ag anableddau dysgu neu awtistiaeth greu cynhyrchiadau theatr a ffilm. Roedd y blaenoriaethau ar gyfer diwylliant a gyhoeddwyd ym mis Mai 2025 yn nodi blaenoriaethau ac uchelgeisiau Llywodraeth Cymru ar gyfer amgueddfeydd, llyfrgelloedd, archifau, y celfyddydau ar amgylchedd hanesyddol. Mae hyn yn cynnwys deheuad i'n gwneud diwylliant yn gynhwysol, yn hygyrch ac yn amrywiol, sy'n flaenoriaeth ar gyfer y flwyddyn gyntaf o weithredu. I bobl anabl, mae hyn yn cynnwys gwneud lleoliadau diwylliannol yn fwy hygyrch i bobl anabl sy'n ymweld, yn gweithio ac yn gwirfoddoli, gwneud lleoliadau'n fwy cynrychioliadol o bobl anabl a galluogi pobl anabl a gyfalwr neu gydymaeth i fynd yno a chymryd rhan. Dyfarnwyd dros 2 miliwn o bunnoedd o grantiau cyfalaf yn ddiweddaru sefydliadau diwylliannol ledled Cymru i ymgymryd â phrosiectau gwella cyfalaf, gan gynnwys gwelliannau hygyrchedd i leoliadau diwylliannol ar gyfer pobl anabl. Mae'r rhaglen grant cyfalaf trawsnewid yn cefnogi amgueddfeydd, archifau a llyfrgelloedd i wella adeiladau, gan gynnwys gwella hygyrchedd. Mae cynllun hint yn gweithio ar draws sector celfyddydau Cymru gyda theatrau a lleoliadau celfyddydol i roi cynnig cyson i ymwelwyr sydd ag amhariad neu ofyniad hygyrchedd penodol a'i gyfalwyr neu eu cynorthwywyr personol. Mae Cyngor Celfyddydau Cymru hefyd yn rhedeg y rhaglen ariannu camau creadigol sy'n cefnogi unigolion a sefydliadau gan gynnwys grwpiau neu unigolion byddar, anabl a niwro wahanol i oresgyn rhwystrau rhag cael gafel ar gyllid gan Gyngor Celfyddydau Cymru. Mae cadw yn cynnig aelodaeth i berson anabl sy'n caniatáu i berson anabl a chydymaeth gael mynediad am ddim i holl safleoedd cadw sydd â staff. Mae canllawiau mynediad hefyd ar gyfer pob eiddo cadw i helpu pobl anabl i gynllunio eu hymweliad. Mae cadw wedi bod yn gwella mynediad i'w eiddo i bobl anabl. Mae hyn yn cynnwys gosod pont yng Nghastell Harlech, pontydd a lifti roi mynediad i holl loriau porth y brenin yng Nghastell Caernarfon, ac eleni rhoddwyd rampau a llwybrau newydd yng Nghastell Caerffili. Mae dolenus sain wedi ei gosod ym mhob un o ganolfannau ymwelwyr cadw hefyd. Mae cymryd rhan mewn gweithgareddau hymdden a chwaraeon yn bwysig ar gyfer iechyd corfforol, llesiant meddyliol a pherthnasoedd. Mae cyfleusterau chwaraeon hygyrch a rhaglenni cynhwysol yn helpu pobl anabl i fwynhau manteision ffordd egniol o fyw. Mae chwaraeon hefyd yn cynnig cyfleoedd ar gyfer gwaith tîm a chreu ymdeimlad o berthyn a chydgefnogaeth. Bydd Llywodraeth Cymru'n parhau i weithio gyda chwaraeon anabledd Cymru, sy'n ceisio creu sector chwaraeon gynhwysol. Fel rhan o ddyletswyddau awdurdodau lleol o ran digonolrwydd cyfleoedd chwarae, mae'n ofynnol asesu digonolrwydd cyfleoedd chwarae sy'n gynhwysol ac yn hygyrch ac sy'n annog pob plentyn i chwarae a chwrdd â'i gilydd os yw'n dymuno gwneud hynny. Mae'n cydnabod bod pobl ag anabledd yn anabl o ganlyniad i'r rhwystrau sy'n bodoli'n gyffredin mewn cymdeithas. Mae'r rhwystrau hyn yn cynnwys agweddau negyddol yn ogystal â rhwystrau corfforol a sefydliadol, sy'n gallu atal plant rhag cymryd rhan yn yr amrywiaeth o gyfleoedd chwarae yn ei hardal. Mae Llywodraeth Cymru yn cyfnogi cyfleoedd chwarae plant i wella ansawdd mannau chwarae a meysydd chwarae. Mae gan awdurdodau lleol yr hyblygrwydd i brynu eitemau ar raddfa fawr i wella ansawdd mannau chwarae, adnewyddu meysydd chwarae a chefnogi'r gwaith o greu mannau chwarae cynhwysol a hygyrch. Rydym yn cymryd camau rhagweithiol i gynyddu nifer yr arddangosfeydd, y perfformiadau, y gemau a'r digwyddiadau hygyrch sydd ar gael, ac i wella eu hansawdd, gan sicrhau ei bod yn hygyrch ac yn gynhwysol. Mae hyn yn cynnwys ymdrechion i gael gwared ar rwystrau ffisegol, gyda pholisïau tocynnau gwahaniaethol yn dangos yn glir bod iaith arwyddion Prydain, disgrifiadau sain neu perfformiadau addas ar gyfer awtistiaeth yn cael ei darparu. Iechyd, gofal a chymorth. Canlyniad 1, gofal prydlon a chydlynol. Mae pobl anabl o bob oed yn cael ei grymuso i arfer eu hawl i'r safon iechyd uchaf posibl drwy fynediad cydlynol, di-hwar a prydlon at y gofal a'r cymorth priodol, sy'n mynd i'r afel ag anghydraddoldebau presennol ac yn goresgyn rhwystrau presennol, gan gynnwys y rhai a wynebir wrth drosglwyddo rhwng darparwyr neu wasanaethau sy'n gysylltiedig ag oedran. Canlyniad 2, lleoliadau gofal hygyrch. Mae pobl anabl yn cael gofal a chymorth mewn lleoliadau gofal cymdeithasol,
wyneb yn wyneb neu o bell, sy'n hygyrch, ac sydd ar cyfleusterau a'r swyddogaethau i sicrhau bod yr holl anghenion mynediad yn cael ei bodloni ar draws pob oed. Mae gan bobl anabl ymreolaeth i ddewis sut a ble maen nhw'n cael eu gofal a'u cymorth. Canlyniad 3, polisi gofal sy'n canolbwyntio ar hawliau ac ar yr unigolyn. Mae pobl anabl yn cyfrannu at lunio polisïau sy'n ymwneud â'i gofal a'u cymorth drwy ddulliau cynhwysol a chydweithredol. Nod y polisïau a'r cynllawiau a roddir i awdurdodau lleol, byrdda iechyd, contractwyr gofal sylfaenol a chyrffeg i eg Cymru yw adlewyrchu ymrwymiad Llywodraeth Cymru i wreiddio'r model cymdeithasol o anabledd a chwalu rhwystrau sy'n cyfyngu ar opsiynau byw'n annibynnol pobl anabl. Mae'r ymrwymiad hwn yn hybu hawliau pobl anabl ym maes iechyd, gofal cymdeithasol a byw'n annibynnol. Canlyniad 4, darparwyr gofal cefnogol. Mae gan bobl anabl fynediad cyfartal at wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae gan ddarparwyr gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol a chymorth yr adnoddau priodol i fodloni anghenion amrywiol a chroestoriadol plant ac oedolion anabl, gyda gweithluoedd sy'n deall hawliau pobl anabl, y model cymdeithasol o anabledd, a'i rhwymedigaethau eu hunain o dan y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, sy'n cydweithio ar draws sefydliadau i wella ansawdd mewn gofal. Canlyniad 5, llai o anghydraddoldebau mewn gofal. Mae pobl anabl yn cael eu cynrychioli yn y gwaith o lywodraethu iechyd a gofal cymdeithasol, gan ganolbwyntio o'r newydd ar ddylai gwahaniaethu a hybu arferion rhagweithiol a hygyrch i wella safonau gwasanaeth ar gyfer pob person anabl, gan gynnwys y rhai ag anghenion croestoriadol. Canlyniad 6, cyfathrebu treloyw mewn gofal. Mae pobl anabl yn deall eu hawliau i gael mynediad at iechyd a gofal cymdeithasol ac mae nhw'n cael ei grymuso drwy'r safonau cyfathrebu a gwybodaeth hygyrch i Gymru gyfan 2025, a chynnig gweithredol y Gymraeg yn mwy na geiriau i gyfathrebu'n rhyddau darparwyr gofalau rhwydweithiau cymorth gan ddefnyddio'r fformatau ariaethoedd sy'n diwallu eu hanghenion eu hun a'u orau. Canlyniad 7, gofalwyr di-dal. Mae gofalwyr di-dal pobl anabl yn cael eu cydnabod a'i gwerthfawrogi fel partneriad allweddol yng nghynlluniau iechyd, gofal cymdeithasol ac addysgol y person i'r rhoddir gofal iddo. Canlyniad 8, gofalwyr di-dal. Mae gofalwyr di-dal yn cael mynediad amserol at wybodaeth ac yn ymwybodol o'i hawliau i gael cymorth. Canlyniad 9, newid hinsawdd mewn gofal iechyd. Mae pobl anabl yn cymryd rhan weithredol yn y gwaith o lunio polisïau ac arferion sy'n mynd i'r afel ag effeithiau newid hinsawdd ar iechyd. Mae eu profiadau bywyd yn sail i ddatblygu strategaethau lliniaru ac addasu hygyrch, gan sicrhau bod ymatebion i'r risgiau iechyd sy'n gysylltiedig ar hinsawdd yn gynhwysol, yn deg ac yn lleihau anghydraddoldebau iechyd presennol. Canlyniad 10, cynllunio at argyfyngau. Mae pobl anabl yn cymryd rhan weithredol yn y gwaith o lunio polisïau ac arferion sy'n ymwneud â chynllunio, ymateb ac adfer i argyfyngau iechyd y cyhoedd. Mae eu profiadau bywyd yn arwain y gwaith o ddatblygu strategaethau ymateb ac adfer hygyrch, gan sicrhau bod mesurau brys yn gynhwysol, yn deg, ac yn helpu i leihau'r anghydraddoldebau iechyd presennol y mae pobl anabl yn eu hwynebu. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthyglau 25 ac 19 o gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig i'r Hawliau Pobl ag Anableddau. Mae erthygl 25 Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl ag Anableddau yn nodi hawl cyfartal pobl anabl i fwynhau'r safon iechyd uchaf y gellir ei chyrraedd heb wahaniaethu ar y sail ei bod yn berson anabl. Mae erthygl 19 Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl ag Anableddau yn nodi hawl pobl anabl i fyw'n annibynnol a chymryd rhan yn y gymuned. Mae'n gofyn am fesurau gan wledydd i ganiatáu iddynt fwynhau'r hawl hon yn llawn, gan ganiatáu i unigolion ddewis ble a gyda phwy maen nhw'n byw heb gael ei gorfodi i wneud trefniadau byw penodol. Mae erthygl 11 o gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau Pobl ag Anableddau yn darparu ar gyfer sefyllfaoedd o risg ac argyfyngau dyngarol. Mae'n ei gwneud yn ofynnol i wledydd gymryd pob cam angenrheidiol i sicrhau bod pobl anabl yn cael eu hamddiffyn o'i bod yn ddiogel mewn sefyllfaoedd o risg, gan gynnwys argyfyngau dyngarol a thrychinebau naturiol. Yng nghyfrifiad 2021, roedd cyfran y bobl yng Nghymru a ddywedodd ei bod yn anabl yn 21%.
Roedd arolwg cenedlaethol ystadegau ac ymchwil 2019 yn dangos bod 38% o bobl anabl yn dweud ei bod yn cael anawsterau cael mynediad i ysbytai. O'r rhai a roddodd wybod am anawsterau cael mynediad i unrhyw adeiladau cyhoeddus, nododd 44% broblemau gyda symud o amgylch yr adeilad, grisiau, drysau, coridorau cil, problemau parcio 38%, liftiau neu risais symudol annibynnol 26%. Gall mynediad at hofal iechyd fod yn arbennig o heriol i bobl anabl, ac mae tystiolaeth yn dangos canlyniadau iechyd gwaith i bobl anabl. Roedd adroddiad trosolwg o farwolaethau ymhlith pobl ag anabledd dysgu yn dangos bod gwahaniaeth o tua 20 yn yr oedran marw nodweddiadol o gymharu ar boblogaeth ehangach. I'r rhai ag amhariad o ran symudedd, mae cyfleusterau parcio annibynnol, clinigau anhygyrch ac ysbytai yn gallu ei gwneud hi'n anodd mynd i apwyntiadau. Gall methu cynnig gwasanaethau dehongli i bobl anabl, gan gynnwys iaith arwyddion Prydain neu drwy'r llawlyfr dallfyddar, enghraifft, atal neu gymllethu mynediad at wasanaethau gofal iechyd i bobl fyddar a phobl sydd ag amhariad yr esynhwyrau, fel pobl ddallfyddar a phobl ddall neu rannol ddall. Gall y rhwystrau hyn arwain at fethu apwyntiadau, driniaethau'n cael ei gohirio, a chanlyniadau iechyd gwaith. Mwyn darparu gofal iechyd cynhwysol, mae gofyn darparu cyfleusterau hygyrch, gan gynnwys parcio, a chymorth cyfathrebu effeithiol i sicrhau bod yr holl bobl anabl yn cael y gofal sydd ei angen arnynt. Yn 2018, cyhoeddodd Llywodraeth Cymru ei chynllun 10 mlynedd strategol cenedlaethol ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol, sef Cymru Iechach. Mae Cymru Iechach yn nodi gweledigaeth i bawb yng Nghymru gael bywydau hirach, iachach a hapusach, a gallu parhau i fod yn egniol, yn annibynnol ac yn eu cartrefu ei hunain am gynheired a phosibl, gyda chymorth system iechyd a gofal integredig. Mwyn sicrhau bod y camau gweithredu a gymerir o dan Cymru Iechach dros y blynyddoedd nesaf yn dal i fod y rhai cywir, cyhoeddodd Llywodraeth Cymru 35 programau gweithredu diwygiedig ym mis Rhagfyr 2024. Mae'r camau hyn wedi eu cynllunio o amgylch sut beth ddylai system iechyd a gofal effeithiol fod. Rydym wedi dewis egwyddorion craidd sy'n adlewyrchu ein uchelgeisiau, un sy'n rhoi sylw i ofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn lle rydym am un dull gweithredu ganolbwyntio ar yr unigolyn mwyn i bobl allu cael y gofal priodol sydd ei angen arnynt ar yr adeg iawn ac yn y lle iawn, ac un sy'n ceisio lleihau anghydraddoldebau iechyd drwy sicrhau mynediad cyfartal at y system iechyd a gofal cymdeithasol mwyn sicrhau canlyniadau cyfartal. O dan yr egwyddor graiddor o'i gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn, un o'n camau gweithredu penodol yw sicrhau bod pob dinesydd yn gallu cael gwasanaethau iechyd a gofal amserol yn deg, ni waith beth yw'r iaith neu'r fformat cyfathrebu sydd ei angen arnynt. Mae Llywodraeth Cymru'n benderfynol o sicrhau bod mynediad a chynhwysiant yn cael ei hystyried yn llawn o gychwyn cyntaf taith gofal iechyd pob person anabl. Mae hyn yn cynnwys amrywiaeth o wasanaethau, sy'n cynnwys hygyrchedd un ac apegu ag Cymru, cyfleusterau parcio addas a chynwysoldeb gwasanaethau dan gontract gofal sylfaenol meddygfeydd meddygon teulu, gan gynnwys meddygon teulu ac ysbytai. Mae'r cynllun gweithredu strategol ar anabledd dysgu yn cyflawni'r ymrwymiadau a wnaed yn y rhaglen gwella bywydau, gan geisio gwella canlyniadau drwy well dealltwriaeth o wahaniaethau o ran marwolaethau uwch, gan gynnwys tynnu sylw at farwolaethau y mae modd eu hosgoi, cynyddu mynediad at archwiliadau iechyd blynyddol a chynnal hyfforddiant anableddau dysgu polrydd i staff iechyd. Nod safonau cyfathrebu a gwybodaeth hygyrch Cymru gyfan. Y safonau yw sicrhau bod pobl sy'n fyddar, wedi colli eu cliw neu'n drwm-eicliw, pobl sy'n ddall neu'n rhannol ddall, pobl sy'n ddall ac yn fyddar, pobl sydd ar rhwystrau mynediad iaith a chyfathrebu sy'n deillio o amhariad, gan gynnwys dementia, anableddau dysgu a chyflyrau iechyd meddwl, pobl sydd ar rhwystrau iaith a chyfathrebu sy'n deillio o niwrowahaniaeth, yn cael cymorth cyfathrebu priodol wrth gael gafel ar wasanaethau gofal iechyd. Mae'r safonau hyn yn disgwyl i ddarparwyr gofal iechyd fynd atyn rhagweithiol i gynnig gwybodaeth mewn fformatau hygyrch i sicrhau mynediad cyfartal i bawb. Yn 2023,
Ymrwymodd Llywodraeth Cymru i ehangu ac adnewyddu'r safonau i sicrhau eu bod yn cynrychioli pobl sydd â mathau eraill o amhariadau. Bydd effeithiolrwydd y safonau ystynedig hyn, pan gant eu gweithredu, yn cael ei adolygu'n rheolaidd i hybu gofal iechyd cynhwysol. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod y gweithlu iechyd a gofal cymdeithasol, gan gynnwys staff iechyd carchardai, yn wybodus o ran deall y model cymdeithasol o anabledd a'i bod yn ei wreiddio yn ei hymarfer, drwy hyfforddiant cynhwysfawr i'r holl staff gofal iechyd ar anghenion amrywiol pobl anabl. Mae prosesau rhyddhau prydlon a chydlynol o'r ysbyty yn cefnogi llesiant ac adferiad pobl anabl. Gall aros yn yr ysbyty am gyfnodau hir ar afu'r broses o wella, cynnyddu'r risg o ddal heintiau sy'n cael ei dal yn yr ysbyty, ac arwain at broblemau iechyd meddwl fel gorbryder. Weithiau, mae anghydbwysedd yn ein system iechyd a gofal cymdeithasol, ac mae cyfleoedd yn cael eu colli i atal ymyrryd yn gynnar yn y gymuned. Mae cynllawiau Llywodraeth Cymru ar ryddhau o'r ysbyty yn rhoi cyngor ar safonau rhyddhau o'r ysbyty ar gyfer partneriaid iechyd, gofal cymdeithasol, y trydydd sector a phartneriad yn y sector annibynnol yng Nghymru. Canfu'r swyddfa ystadegau gwladol fod cyfraddau uwch o bobl anabl yn marw o ganlyniad eu hunanladdiad, yng Nghymru a Lloegr, na phobl nad ydynt yn anabl. Nod strategaeth iechyd meddwl a llesiant meddyliol Llywodraeth Cymru 2024 i 2034 yw gwella a diogelu iechyd meddwl a llesiant meddyliol pobl yng Nghymru. Mae'r strategaeth yn cydnabod bod pobl anabl a phobl niwrowahanol mewn perygl penodol o ddioddef iechyd meddwl a llesiant meddyliol gwael. Mae'r strategaeth yn cydnabod yr angen i gydnabod hawliau penodol unigolion, fel bod gwasanaethau ar gael ar sail deg. Mae'r strategaeth atal hunanladdiad ac atal hunan niwed hefyd yn dilyn dull gweithredu sy'n seiliedig ar hawliau ac yn cyfeirio at yr angen i wreiddio hawliau plant a hawliau pobl anabl yn y gwaith o gynllunio a darparu gwasanaethau. Rhaid i weithwyr gofal iechyd proffesiynol adnabod ac ymateb i ymhariadau mewn bybanod yn brydlon mwyn cefnogi eu datblygiadau llesiant. Mae ymyrraeth gynnar yn sicrhau bod plant yn cael y gofal ar adnoddau angenrheidiol i ffynnu, gan leihau effaith unrhyw heriau y gallent eu wynebu. Mae'r rhaglen Plant Iach Cymru wedi cael ei chreu yn dilyn adolygiad o dan arweiniad eg Cymru o'r ffordd rydym yn cefnogi teuluoedd sydd â phlant ifanc yng Nghymru ar hyn o bryd. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod plant ac oedolion anabl yn cael mynediad di-dihwar at ofal iechyd, gan gynnwys gwasanaethau iechyd meddwl. Rydym wedi ymrwymo i hybu trefniadau pontio cadarnhaol, hygyrch a chynhwysol i wasanaethau oedolion. Nid yw'r hygyrchedd yn ymwneud â chydymffurfio yn unig, mae hefyd yn ymwneud â chreu amgylchedd digidol cynhwysol i bawb. Mae gobaith mawr y bydd deallusrwydd artiffisial, AI, yn gwella mynediad at ofal iechyd i bobl anabl, os caiff ei ddarparu mewn ffordd ddiogel, gyfrifol a moesegol. Bydd angen ystyried sut mae technolegau deallusrwydd artiffisial yn cael ei rhoi ar waith a dylid ei gwerthuso'n byrhaus i sicrhau cydraddoldeb mewn gofal iechyd i bobl anabl. Rydym wedi creu rhai egwyddorion lefel uchel i helpu i liwio sut mae'r sector cyhoeddus yn defnyddio deallusrwydd artiffisial yng Nghymru mwyn sicrhau ei fod, yn foesegol, yn ddibynadwy, ac yn cyd-fynd â gwerthoedd abyddiannau pobl Cymru, yn gynhwysol, yn hygyrch ac yn fuddiol i bawb. Yn enwedig i'r rhai sydd fwyaf difreintiedig, yn arloesol, yn gydweithredol ac yn gefnogol i'n ecosystem ymchwil a datblygu, ac yn dryloyw, yn atebol ac yn ddarostyngedig i'r trefniadau llywodraethiant a goruchwylio cywir. Cyhoeddodd Cyngor Partneriaeth y Gweithlu ei ganllawiau defnyddio deallusrwydd artiffisial yn y gwaith, sy'n tynnu sylw at ystyriaethau moesegol defnyddio deallusrwydd artiffisial yn y gweithle. Mae'r ganolfan gwasanaethau cyhoeddus digidol hefyd wedi cyhoeddi canllawiau ehangach, traws sector ar ddefnyddio technolegau deallusrwydd artiffisial. Ochr yn ochr â hyn, mae'r Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol wedi cyhoeddi canllawiau ar yr angen i ystyried dyletswydd cydraddoldeb y sector cyhoeddus o'r cychwyn cyntaf mewn unrhyw gynlluniau deallusrwydd artiffisial. Mae'r Comisiwn Deallusrwydd Artiffisial AI ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol yn uwch grŵp cynghori o arbenigwyr ac arweinwyr, sy'n cynrychioli'r sectorau iechyd, gofal cymdeithasol a gwyddorau bywyd.
Mae'r Comisiwn yn gweithio ar y cyd ar draws y sector a chyda phartneriaid cenedlaethol a rhyngwladol i gynghori a rhoi cyfarwyddyd ar reoleiddio a mabwysiadu deallusrwydd artiffisial mewn modd diogel, cyfrifol a moesegol ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol. Mae dadansoddiad gan y swyddfa ystadegau gwladol o farwolaethau sy'n gysylltiedig â'r coronafeirws, Covid-19, yn ôl statws anabledd, Cymru a Lloegr, Mawrth ffael i gorffennaf 4/10/2020 yn dangos bod pobl anabl yng Nghymru yn cyfrif am bron i 7 o bob 10, 68% o'r holl farwolaethau cysylltiedig â Covid-19 yn ystod y cyfnod hwn. Roedd yr adroddiad drws ar glo yn tynnu sylw at nifer o feysydd lle roedd effaith anghymesur ar bobl anabl yn ystod y pandemig, a gallai llawer ohonynt fod wedi cyfrannu at fwy o risgiau iechyd fel mynediad at ofal iechyd, tai, incwm, cyflogaeth ac allgau cymdeithasol. Mae ymgorffori ystyriaethau moesegol mewn gofal iechyd yng nghanfodol, yn enwedig wrth gyflawni anghenion y hawliau pobl anabl. Mae sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynnwys yn y gwaith o ddatblygu a gweithredu polisïau gofal iechyd yng nghybu tegwch a chynhwysiant. Mae gan fesurau economeg iechyd rôl bwysig o ran ein helpu i ddeall a chymharu effaith gwahanol driniaethau a chyflerau iechyd. Fodd bynnag, mae cyfyngiadau ar rai adnoddau, fel blynyddoedd bywyd wedi'u haddasu yn ôl ansawdd, a alle o'r symleiddio profiadau bywyd pobl anabl yn rhifau. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod gofal iechyd yn cael ei ddarparu'n dig i bobl anabl yng Nghymru, drwy ei rhwydwaith i gefnogi safonau a swyddogaethau cyson ar gyfer grwpiau cynghori arfoeseg glinigol ar draws eg i eg Cymru. Mae gan bobl anabl yr hawl i wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol cynhwysol, ond gall fod yn anodd cael mynediad atynt. Gall gwella seilwaith a thechnoleg gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol, yn ogystal â helpu'r gweithlu i ddeall y model cymdeithasol o anabledd, wella mynediad i bobl anabl. Gall llawer o bobl anabl byrhau i fyw'n annibynnol, gyda'r cymorth priodol. Mae sefydliadau pobl anabl yn chwarae rhan hollbwysig yn y broses hon, gan ddarparu cymorth ac eiriolaeth amhrisiadwy. Mae deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, Cymru 2014 yn nodi egwyddorion llais, dewis a rheolaeth i bobl sydd angen gofal a chymorth, gan gynnwys pobl anabl. Mae recriwtio a chadw staff yn y gweithlu gofal cymdeithasol yn dal yn heriol, yn enwedig o ran sicrhau bod pobl anabl yn cael cymorth cyson o ansawdd uchel sydd wedi'i deilwrau i'w hanghenion. Mae hyn hyd yn oed yn fwy amlwg mewn cymunedau gwledig ac ymysg poblogaethau sy'n siarad Cymraeg, lle gall mynediad at staff sydd wedi'i hyfforddi'n briodol fod yn gyfyngedig. Heb weithlu cadarn sydd wedi'i gefnogi'n dda, bydd unigolion anabl yn wynebu rhwystrau sylweddol rhag byw'n annibynnol a chymryd rhan lawn ym mywyd y gymuned. Mae mynd i'r afael ar byrchau hyn yn y gweithlu yn hanfodol mwyn cynnal hawliau, urddas a llesiant pobl anabl ledled Cymru. Mae recriwtio a chadw staff mewn gwasanaethau cartre yn ffactor pwysig sy'n ymwneud â sicrhau bod digon o ofal cartref ar gael. Yn gyffredinol, bu gwelliant yn y capasiti gofal cartref yn ystod y blynyddoedd diwethaf, bod amrywiadau rhanbarthol o hyd ac mae rhai rhannau o Gymru, yn enwedig yr ardaloedd mwy gwledig, yn parhau i brofi problemau capasiti sy'n effeithio ar restrau aros am wasanaeth. Mae'r gweithlu gofal cymdeithasol yn flaenoriaeth i Lywodraeth Cymru. Rydym wedi sefydlu'r fforwm gwaith teg gofal cymdeithasol sy'n dod ag undebau llafur, cyflogwyr gofal cymdeithasol a'r Llywodraeth at ei gilydd i weithio mewn partneriaeth, gyda'r nod o wella cyflogau a thelerau ac amodau ein gweithwyr gofal cymdeithasol. Mae'r fforwm yn goruchwylio nifer o raglenau gwaith sy'n ceisio denu mwy o bobl i ofal cymdeithasol. Ers 2022 rydym wedi bod yn ariannu'r cyflog byw gwirioneddol un gweithwyr gofal cymdeithasol, ac mae hyn yn dal yn flaenoriaeth oherwydd bod cyflog teg yn sylfaen i weithlu gwerthfawr. Wrth edrych i'r dyfodol, rydym am wella cyflogau ymhellach ac rydym yn gweithio'n agos gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig i ddarparu cytundebau cyflog deg i weithwyr gofal cymdeithasol yng Nghymru drwy fil hawliau cyflogaeth Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Rydym yn parhau i weithio mewn partneriaeth gymdeithasol a sefydlu partneriaeth y gweithlu gofal cymdeithasol sy'n datblygu modelau gwirfoddol o arfer gorau ar y cyd i gyflogwyr yn y sector annibynnol,
gyda'r nod o sicrhau cysondeb i delerau ac amodau ar draws gofal cymdeithasol. Rydym hefyd yn datblygu fframwaith tal a dilyniant ar gyfer gofal cymdeithasol a fydd yn rhoi llwybr gyrfa clir i'n gweithwyr gofal cymdeithasol, gan gynnig a thynnu sylw at y cyfleoedd go iawn i symud ymlaen yn ei gyrfa ym maes gofal cymdeithasol. Gwyddom fod llawer o ofalwyr di-dal yn cefnogi'r sector gofal cymdeithasol. Bydd strategaeth genedlaethol newydd ar gyfer gofalwyr di-dal yn cael ei chyhoeddi yn ystod 2026. Dyma flaenoriaethau'r strategaeth bresennol ar gyfer gofalwyr di-dal, nodi a gwerthfawrogi gofalwyr di-dal, mynediad at wybodaeth a chyngor, cymorth ar gyfer bywyd ochr yn ochr a gofalu, gan gynnwys mynediad at seibiant, a chefnogi gofalwyr di-dal mewn addysg a chyflogaeth. Mae'r meysydd hyn yn parhau i fod yn flaenoriaethau yn y strategaeth newydd. Mae gweledigaeth strategol y prif swyddog nyrsio yn amlinellu llwybr 5 mlynedd sy'n un o'r proffesiynau, yn grymuso gweithredu, ac yn dangos ei heffaith drawsnewidiol ar draws y system iechyd a gofal. Wedi ei siapio gan leisiau nyrsys, bydwragedd, defnyddwyr gwasanaethau a'r rhanddeiliad, mae'n diffinio sut bydd y proffesiynau'n arwain, yn arloesi ac yn dylanwadu ar bob lefel. Wedi ei ysbardino gan chwethema drawsnewidiol, sef grymuso'r gweithlu, arweinyddiaeth, rhagoriaeth, gofal sy'n canolbwyntio ar y boblogaeth, arloesi a phartneriaethau byd-eang. Mae'r weledigaeth yn hyrwyddo gweithredu, yn cryfhau hunaniaeth broffesiynol, ac yn gwreiddio cynaliadwyedd yn ymarferol. Gan adeiladu ar ein hechelgais i gael Cymru sy'n gyfartal ac yn deg lle mae ein gweithlu nyrsio a bydwreigiaeth yn adlewyrchu'r poblogaethau rydym yn ei gwasanaethu a lle mae nyrsys a bydwragedd yn taflu goleuni ar yr anghydraddoldebau sy'n llesteirio bywydau ein cymunedau amrywiol ac yn mynd i'r afael â nhw. Rydym am sicrhau bod pobl ag anableddau dysgu sydd ag anghenion cymorth ychwanegol yn cael cymorth yn y gymuned, a lle mae angen cymorth arbenigol, mae derbyniadau i wasanaethau arbenigol i gleifion mewnol yn brin, yn agos at adref, ac mae cynlluniau rhyddhau ar waith. Rydym yn gweithredu, yn gwella'r gwaith o gasglu data, ac yn gweithio gyda phartneriad i ddatblygu gwasanaethau cymorth cymunedol priodol. Byddwn yn gweithio i gyflawni gofynion diwygio'r ddeddf iechyd meddwl, lle na fydd awtistiaeth ac anabledd dysgu bellach yn sail ar gyfer cadw unigolion o dan adran 3 y ddeddf iechyd meddwl oni bai fod cyflwr iechyd meddwl sy'n cyd-ddigwydd. Nod y newid hwn yw atal unigolion nad oes ganddynt salwch meddwl y gellir ei drin rhag cael ei cadw'n amrhiodol yn y tymor hir. Yn 2022, sefydlodd Llywodraeth Cymru raglen gwellan Ewrowahaniaeth 3 blynedd a oedd yn rhedeg tan Mawrth 5 gyda chymorth 12 miliwn o bunnoedd o gyllid. Nod y rhaglen oedd gwell am mynediad gynnar at wybodaeth, cyngor a chymorth, ni waith beth for diagnosis, a gwella'r ddarpariaeth o gymorth ôl ddiagnosis gan ddefnyddio dull system gyfan, yn ogystal â mynd i'r afel ag amseroedd aros. Mae'r rhaglen hon wedi cael ei hymestyn i fis Mawrth 2027, mewn ymateb i'r galw cynyddol am wasanaethau niwroddatblygiadol ac i fynd i'r afael a phwysau brys ac amseroedd aros hir ar gyfer asesiadau niwrowahaniaeth plant. Y brif flaenoriaeth yw arosiadau 3 blynedd erbyn mis Mawrth 2027. Fodd bynnag, mae gan y rhaglen gwella niwrowahaniaeth 4 blaenoriaeth arall sef trawsnewid gwasanaeth niwrowahaniaeth plant, trawsnewid gwasanaethau oedolion, newidiadau ehangach i'r system o safbwynt niwrowahaniaeth a datblygu cod ymarfer niwrowahaniaeth newydd. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i wella canlyniadau i bobl sy'n byw gyda dementia a'u teuluoedd. Rydym yn bwrw ymlaen â gwaith arolynydd y cynllun gweithredu dementia ac rydym yn defnyddio'r gwerthusiad a gyhoeddwyd o'r cynllun gweithredu dementia i liwio ein dull gweithredu ar gyfer y gwaith hwn. Rydym wedi ymrwymo i gydgynhyrchu'r cynllun newydd, ac i gynnwys bartneriad â phobl sydd â phrofiad uniongyrchol drwyddo draw. Mae'r gwaith hwn yn parhau ac mae wedi cynnwys nifer o ddigwyddiadau a holiadur cyhoeddus, sy'n cael ei ddefnyddio i lunio ein gweithgareddau ymgysylltu ar gyfer y cynllun gweithredu dementia olynol. Mae cod ymarfer rhan 2 deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, Cymru 2014 yn nodi'r angen i awdurdodau lleol hybu llesiant a gwarchod unigolion. Mae'n canolbwyntio ar atal yr angen am ofal a chymorth drwy hybu llesiant a rhoi cymorth i bobl anabl a gofalwyr.
Mae awdurdodau lleol yn darparu amrywiaeth o wasanaethau ataliol, yn cynnig gwybodaeth am wasanaethau llesiant cymunedol, ac yn rhoi cyngor ar daliadau uniongyrchol a thaliadau gofal. Mae hyn yn helpu pobl i gynllunio ar gyfer eu hanghenion gofal yn y dyfodol. Ar ben hynny, mae awdurdodau'n sicrhau bod ymarferwyr ac unigolion yn cydweithio fel partneriaid cyfartal i gynllunio a darparu gofal a chymorth. Mae cefnogi llais, dewis a rheolaeth ac annibyniaeth pobl anabl yn gofyn am seilwaith cadarn mewn meysydd fel gofal cymdeithasol, trafnidiaeth, cyflogaeth a thaliadau uniongyrchol. Mae taliadau uniongyrchol yn arian a ddarperir gan yr awdurdod lleol. Mae'r taliadau wedi hanelu at bobl waith beth fwy hamhariadau, ond gallant gynnwys plant ac oedolion anabl. Ar Mawrth 18 2024, roedd gan 48,519 oedolion gynllun gofal a chymorth, ac roedd gan 13% ohonynt gynllun gofal a chymorth yn cael ei gefnogi gan daliad uniongyrchol. Mae taliadau uniongyrchol ar gael ar gyfer gwasanaethau gofal cymdeithasol a gallant wella annibyniaeth yn sylweddol, ac o ganlyniad, ansawdd bywyd pobl anabl, a rhai ag anghenion gofal tymor hir drwy ddarparu mwyol, ais, dewis a rheolaeth. Mae Deddf Iechyd a Gofal Cymdeithasol, Cymru 2025, a gafodd gydsyniad brenhinol ar Mawrth 4 yn cynnwys darpariaeth i gyflwyno taliadau uniongyrchol ar gyfer gofal iechyd parhaus yng Nghymru. Mae Llywodraeth Cymru'n cyfrannu at gydgynhyrchu ymchwil i archwilio'r cysyniad o sefydlu canolfan genedlaethol byw'n annibynnol o dan arweiniad pobl anabl yng Nghymru. Mae canfyddiadau'r ymchwil hwn yn cynrychioli safbwyntiau rhanddeiliad ar amrywiaeth o agweddau ar gyfer canolfan genedlaethol, gan gynnwys y galluogwyr posibl, nodau, swyddogaethau ac ystyriaethau ymarferol. Yn ystod Hydref 2021, lansiwyd Cymru o Blaid Pobl Hŷn, ein strategaeth ar gyfer cymdeithas sy'n heneiddio, ac mae'n nodi'r camau y byddwn yn eu cymryd i baratoi ar gyfer y dyfodol. Mae'n ystyried y llu o bethau sy'n dylanwadu ar sut rydym yn heneiddio, fel iechyd a gofal cymdeithasol, trafnidiaeth a hyd yn oed y ffordd rydym yn cymdeithasu, yn gweithio ac yn gofalu am bobl eraill, ac mae'n nodi ein gweledigaeth uchelgeisiol ar gyfer Cymru sy'n oed gyfeillgar sy'n cefnogi pobl o bob oed i fyw a heneiddio'n dda. Cyhoeddwyd cynllun cyflawni ategol ym mis Ebrill 2022 sy'n cael ei ddiweddaru'n flynyddol. Cynhyrchwyd y strategaeth ar y cyd â phobl hŷn a'u cynrychiolwyr, fforwm cynghori'r gweinidog ar heneiddio a liwiodd ddatblygiad y strategaeth ac mae'n parhau i fonitro cynnydd. I gyfnogi'r broses weithredu, dyrenir 1.1 miliwn o bunnoedd y flwyddyn i awdurdodau lleol, hanner 100,000 o bunnoedd yr un, i ariannu swydd benodol oed gyfeillgar. Mae'r cyllid yn cefnogi awdurdodau lleol i ymaelodi ar rhwydwaith dinasoedd a chymunedau oed gyfeillgar sefydliad iechyd y byd. Mae'r gwaith hwn yn cael ei gyflawni mewn partneriaeth â'r Comisiynydd Pobl Hŷn, sy'n aelod cyswllt o rhwydwaith sefydliad iechyd y byd. Gall cymunedau oed gyfeillgar gefnogi pob person hŷn i heneiddio'n dda a darparu amgylcheddau a chymunedau sy'n cefnogi pobl anabl hŷn i byrhau i fod yn annibynnol ac i ymgysylltu. Ein gweledigaeth yw Cymru sydd o blaid pobl hŷn, sy'n dathlu oedran ac, yn unol ag egwyddorion y Cenhedloedd Unedig ar gyfer pobl hŷn, cenedl sy'n cynnal annibyniaeth, cyfranogiad, gofal, hunangyflawniad ac urddas pobl hŷn bob amser. Cydnabyddir bod newid hinsawdd yn bryder ynglŷn ag iechyd. Mae asesiad o'r effaith ar iechyd gan Iechyd Cyhoeddus Cymru yn tynnu sylw at y ffaith bod rhai pobl anabl yn debygol o wynebu mwy o risgo effeithiau negyddol ar eu iechyd corfforol neu feddyliol o ganlyniad i newid hinsawdd. Gall hyn fod drwy duedd anghymesur i gael niwed, dodi gysylltiad anghymesur a niwed, llai o allu i addasu os bydd niwed, neu gyfuniad o'r ffactorau hyn. Mae fframwaith diogelu iechyd Llywodraeth Cymru yn disgrifio sut y bydd y system diogelu iechyd yng Nghymru yn gweithio gyda'i gilydd mwyn lleihau niwed, achub bywydau a hyrwyddo llesiant i bobl Cymru. Un o'i brif amcanion yw bod gwasanaethau a swyddogaethau rhagorol yn cael eu darparu'n ddiogel, yn deg ac mewn ffordd amserol sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn ac sy'n lleihau anghydraddoldebau. Mae'r fframwaith yn pwysleisio pwysigrwydd gweithio mewn partneriaeth a sut y dylai'r system gyfan weithio gyda'i gilydd ar draws atal, parodrwydd,
ymateb ac adferiad mewn ffordd sy'n ceisio gwella tegwch iechyd y boblogaeth yn barhaus.